Tasa FIFA ASEAN Cup sei hahú iha fulan Setembru to'o inísiu Outubru tinan 2026. Torneiu rejionál foun ida-ne'e iha ekipa 14 ne'ebé fahe ba Primeira Divizaun no Segunda Divizaun. Primeira Divizaun sei realiza iha Indonézia no Segunda Divizaun sei realiza iha Hong Kong ne'ebé organiza husi FIFA. Liuhusi konferénsia ba imprensa, Diretór Selesaun Nasionál FFTL, João Maneco Soares Amaral hateten, treinadór José Pedro ninia mandatu sei termina iha loron 30 fulan Agostu ne'e, ho nune'e FFTL deside estende nia mandatu ne'e to'o Tasa FIFA ASEAN Cup remata. Federasaun aumenta tan treinadór ninia kontratu to'o jogu FIFA ASEAN Cup ne'e remata, tanba haree ba kestaun sira balun liga ho jogu FIFA ASEAN Cup ne'e, maibé federasaun mós sei haree rezultadu ikus husi jogu ne'e, hodi deside treinadór nia prosesu kontinuasaun nian. Federasaun deside fó tan oportunidade ba José Pedro, espesialmente ba de'it jogu FIFA ASEAN Cup. Signifika federasaun estende tan ninia mandatu até jogu ne'e. Jogu ne'e sei remata iha inísiu Outubru. Depois ida-ne'e mak atu haree rezultadu saida mak be hetan husi jogu ne'e. Tarjetu ne'ebé mak federasaun hatuur ba nia, ba jogu ne'e, jogu ne'e hanesan ita hotu hatene, ita grupu ida ho Kamboja i mós Laos. Federasaun ninia tarjetu ba nia katak dehan ita tenke sai kampiaun ba grupu ne'e. Para ita bele hala'o jogu finál ho grupu A. Hanesan orientasoens husi rezultadu reuniaun klaru ona katak dehan ida-ne'e oportunidade ikus. Ita sei la fó tan oportunidade seluk ba nia, ba señór profesór José Pedro, ba kuandu nia la atinje tarjetu ne'ebé maka federasaun fó. Ida-ne'e últimu ona, katak nia estende nia ba jogu ikus FIFA ASEAN Cup ne'e, depois ho tarjetu katak dehan ita tenke pasa husi grupu B. Adjuntu Sekretáriu Jerál FFTL, Fernando Batista Xavier hateten, federasaun estende tan treinadór José Pedro to'o FIFA ASEAN Cup ne'e remata, tanba haree ba tempu mós limitadu tebes atu substitui treinadór seluk hodi lidera iha jogu FIFA ASEAN Cup ne'e. Atu afirma de'it katak desizaun ne'ebé mak ohin pronunsia ona ne'e, ne'e desizaun koletiva, liuhusi enkontru xefia, ne'ebé mak prezide direta husi prezidente FFTL, tanba ita tetu ba haree ba vantajen ou desvantajen, liuliu ita-nia tempu ne'ebé mak limitadu tebes. Tanba ne'e, ita fó tan oportunidade ida-ne'e ba nia, atu bele haree saida mak nia bele halo iha kompetisaun ida-ne'e. Tanba tempu ne'e badak tebes, se ita troka iha dalan klaran, ita mós la garante katak treinadór foun ne'ebé mak mai ne'e, nia atu halo kedan surpreza ka milagre. Tanba ne'e ita lakohi foti risku iha tempu ne'ebé mak badak, maibé ita fó nafatin oportunidade ba nia, fó estensaun ninia kontratu ne'e, oportunidade ne'e, para nia mós bele hatudu buat di'ak ruma iha kompetisaun ida-ne'e. Karik mak la hatudu, hanesan ohin diretór fó sai ona katak, ida-ne'e oportunidade ikus. Jogu ba FIFA ASEAN Cup ne'e sei hahú iha loron 24 fulan Setembru no sei remata iha loron 3 fulan Outubru, no Timor-Leste okupa iha grupu B hamutuk ho nasaun Kamboja no Laos. Jacinto Marques, GMN.